Jaya. Ya. Kedua pepadu telah memberikan penghormatan kepada para penonton. Ronde pertama. Ya, ronde kedua, di mana kedua pepadu sama-sama tangguh. Waduh, taruh dulu. Uripan Herwan dengan Kekalihnya Umar Maye sudah keluar. Matur tampiasih. Ya, ronde selanjutnya, yakni ronde ketiga. Ya.